Uçakta sigara içmek neden yasak biliyor musun? 1973'te Rio'dan Paris'e giden bir uçakta bir yolcu sigarasını söndürmeden çöp kutusuna attığı için yangın çıktı. Uçak düştü, 123 kişi hayatını kaybetti. Bu kazadan sonra havacılık otoriteleri dedi ki tüm uçak tuvaletlerinde kül tablası olacak. Hatta öyle katı kurallar var ki küllük bozulursa o uçak uçuşa bile çıkamıyor. Ve evet, eskiden uçakta sigara içilebiliyordu ama 90'ların sonunda tamamen yasaklandı. Bir sigara 123 cana mal oldu. Düşün, sadece bir sigara. Sence hala bazı yolcular sigarasını gizlice yakıyor mudur? Yorumlarda fikrini belirt, kanala abone olmayı unutma.